Nam nih om a, khatna ah leitunga dinga a luang khitui le kha gam sungah a luang khitui cih om hi. Leitungah a luang khituite in ah na nuntakna pen natna hong guan in ah, ahih kei leh cingtek paktawng lamah hong manawhsak hi. Siavuante in ah research a bawlna ah bang gen hiam cih leh, khasiatna khitui a luan ciangin i khitui mal khat pen sisan mal guk tawh kikim hi ci. Tua ahih manin ah mi khat pen a zak thu khat pan ahi a, ahih kei leh a hehna hang ahi a, a khasiatna hang ahi zongin ah khitui mal khat a tak ciangin ah a pum tunga acid tuite kisuk kangin ah a gilpi sungah kiasuk a, a diakdiakin ah gilpi cancer piang nuam mahmah hi ci. Tua ahih manin ah leitungah a luang khitui pen natna nam thum hong guan thei a, liphiat natna, a nihna ah lungtang natna, a thumna ah cancer natna hong piangsak hi ci. Yonggi Cho pawlpi ah pastor lian mahmah khat pen a esai ah amah zino khat va nei kha in ah, zino khat a neih ciangin a zi in ah thuak haksa lua mahmah ahih manin a lawmpa mawhna maisak zo loin sun tawh zan tawh kap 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 ahih manin a tawpna teh a zi pen liphiat in ah a pumphel langzaw hi ci. Tua leh Yonggi Cho va pai in ah, na natna a dam nadingin na pasal mawhna na maisak leh na natna dam ding hi. Tua loin ah thu ngetsak kei ning a cih leh, ka pasal tungah ken khialhna khat zong nei lo hi. Aman zi hong neihsan a, ta hong neihsan a, bang hangah ken maisak zawsop ding ka hiam? Kei a khial lo hing ci-in ah a numei nu'n a genteh Yonggi Cho in ah maisak zo lo na hih leh thu i ngen nai kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na natna pen na khasiatna khitui panah a piang natna hi ci-in ah ciahsan a, a tawpna ciangin tua numpinu in ah, sia aw, ka pasal mawhna ka maisak ta hi, thu ngetsak in ci-in ah thu a ngetsak lian leh a liphiat natna damin a pasal zong hong kilehkik in ah a pawlpi ah pastor lianpi khat in ah piang ci hi. Leitungah khasiatna khitui panin natna nam thum piang a, liphiat natna, cancer natna le lungtang natna piang hi ci-in ah leitung siavuante in ah tua danin na gen hi. Ahi zongin kha gam sungah a luang khitui in ah i khanggui hong laih-in natnate damsakin, ta nei lote ta neisak a, a lungkham mite lungnopna pia hi. Tua ahih manin ute naute, tu zingsangin na khitui a luan veve pen kha gam sungah luang ta hen. Amen. Bang hanga nang leitunga dingin na khitui zang na hiam? Pammaih lua mahmah hi. Tua leitunga dinga na zat na khitui in na khanggui-ah natna lo ngal guat hong nei lo hi. Ahi zongin Pasian phata khuahul kai-a Pasian mai-ah na khitui a luan ciangin, i Topa in ah tua khitui hangin ah na khanggui lai hi.